Croeso i'r hyfforddiant gan Hub Es Cymru i godi ymwybyddiaeth o brofiadau niweidiol mewn plentyndod. Rydym yn falch eich bod yma. Y diffiniad o brofiadau niweidiol mewn plentyndod, ESIS, ydy profiadau o straen sy'n digwydd yn ystod plentyndod sy'n niweidio plentyn yn uniongyrchol. Enghraifft, camdriniaeth rywiol, gorfforol neu eiriol, neu maent yn amharu ar yr amgylchedd maent yn byw ynddo. Enghraifft, tyfu fyny mewn tŷ ac yn ddod drais domestig. Yn 2016, penderfynodd yr athro Mark Bellis greu astudiaeth Gymreig ynghylch effaith profiadau niweidiol mewn plentyndod ar oedolion yng Nghymru. Yn awr, hoffem i chi bwyso ar y linc i ddangos amuneiddiad byr yn seiliedig ar sut gallai cymdeithas edrych petai'n mynd i leu ESIS. My parents don't understand. All the drinking and fighting means I'm scared. I'd like a cuddle, perhaps a bedtime story, but mostly I'd like them to stop shouting at me. And sometimes they hit me. Feeling scared every day and not feeling loved or wanted will change me for the rest of my life. Later, I'll have problems with school, problems with alcohol, and I'll get in trouble with the police. What's happening to me right now means I'm more likely to have serious health problems in middle age and die sooner than I should. Doctors say my life is full of adverse childhood experiences, or ACEs. But in my world, this means I see my dad hitting my mum. Dad's got a drinking problem, and mum's always crying, even with the tablets. I'm always being shouted at and hit. After the booze and fags, there's not a lot of money for toys or clothes, or even food. I'm getting used to being scared all the time, but now I'm just angry. Doctors say things are changing inside me. My brain isn't learning how to control my feelings properly. My body can't relax like those kids who don't have ACEs, so my body won't be able to repair itself properly when I get older, making it more likely I'll get cancer or heart disease as an adult. It hurts when my parents hit me, but the real damage is hidden, and that damage will be with me for life. I drink and smoke. They say I'm out of control, but I'm not. It's just my way of coping with my ACEs. I've been in plenty of fights, but what's wrong with that? Kids' punches done it half as much as when my dad hits me. I beat up a kid last week at school because he looked at me weird. Who cares? I ended up with more time out of school. Learning's not for me anyway, and the teachers don't care any more than my parents. I don't like the way anyone looks at me except my girl. She's 16 and pregnant, just like my mum was with me. So this is where I've ended up. I've got diabetes and cancer is probably on the way. I know these kill you, but I couldn't do without them. I've never had a proper job and I've spent time inside. I hit my kids. I hit their mum too, until she left. So my kids have grown up with ACEs. And now my daughter had her first kid. She's 16.
The course of my life was set in the wrong direction a long time ago. I know where I'm heading, and sadly I know where my kids are heading too. This doesn't have to happen. A little help in childhood makes a big difference to where life takes you. When I was a baby, the nurses noticed that my mum wasn't coping and helped her and explained how important my childhood is to the rest of my life. So, with a bit of help, she coped. The police came round after next door complained about the noise from Mum and Dad fighting. They asked how I was feeling. I told them I was scared all the time. Mum and Dad got help, the shouting got better and the hitting stopped. I even got some bedtime stories. I still had problems at school, but the teacher asked me about what was happening at home. I got help controlling my feelings. It wasn't a lot, but it was enough. I'm now married with 2 children and I've got a job. Most of the time. I haven't repeated the same problems with my kids. We got help when being a parent got too much. Our children are ACE-free, and that means their kids stand a good chance of growing up ACE-free as well. Almost half the people in England and Wales experienced 1 ACE as a child, and 1 in 10 of us suffered 4 or more ACEs. If we stop ACEs, millions of children would not become smokers or binge drinkers, and levels of violence in adults would be cut in half. Fewer ACEs in childhood also means fewer adults developing diseases like cancer, heart disease, and diabetes in middle age. We all need to be ACE aware. Are you? Doctors, police, nurses, teachers, firefighters, and most importantly, parents. The more you know about ACEs, the more you can help stop children growing up with ACEs in their lives. And for those of you who have already suffered ACEs, the more you know, the more you can help yourself and others who have suffered ACEs cope. Y darnau jigsaw. Mae Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ynghylch hawliau'r plentyn yn nodi fod gan bob plentyn yr hawl i gael clywed ei llais. Mae ganddynt oll yr hawl i gael ei hamddiffyn rhag trais, camdriniaeth neu esgilistod. Cymru yw'r unig wlad a chanddi ddeddf llesiant, i'n hannog i weithio gyda'n gilydd, i wneud ein gwlad yn lle diogelach, mwy cyfartal i fyw ynddi, ar gyfer ein plant. Os ydych chi'n dychmygu cerdded drwy barc cyfarwydd diogel ar ddiwrnod heulog llachar, byddwch yn teimlo'n ymlacedig a di-straen. Os yn sydyn rydych yn wynebu perygl, a daw arth tuag atoch o'r tu ôl i'r coed, mae'ch corff yn rhyddhau cemegyn o'r enw cortisol, sy'n mynd fewn i'ch llif gwaed ac yn eich rhoi mewn stad o rybudd uwch. Bydd hyn yn achosi rhai newidiadau yn y corff. Curiad calon cyflymach, cryndod, pilipalan ystumog, cochni yn yr wyneb neu dynhau yn ardal y gwddw. Mae'r cemegyn straen hwn yn ein galluogi i oroesi mewn byd peryglus. Mae'n cyflymu ein hadweithiau, yn pwmpio'r gwaed yn gyflymach o gylch y corff, ac yn caniatáu i ni wneud penderfyniadau byw neu farw cyflym. Effaith straen. Rwan, rydyn ni am drafod 3 math o straen sy'n gallu digwydd yn mywydau pobl. Mae ddefnyddiol meddwl amdanyn nhw fel system goleuadau traffig, gwyrdd i oren i goch. Gwelir coch fel symbol o berygl yn y byd. Rydym oll yn profi straen cadarnhaol a goddefadwy yn ein bywydau, ac fel arfer mae gennym fodelau rôl cadarnhaol i'n cefnogi drwy'r amseroedd hyn, yn rhoi ni negeseuon o gefnogaeth a thosturi. Rydyn ni'n galw hyn yn glistogi emosiynol. Fodd bynnag, mae straen gwenwynig yn ddwys, a digwyddiadau o straen ailadroddus sy'n mynd ymlaen am gyfnodau hir o amser,
heb y Cristnogi gan oedolyn cefnogol. Mae'r oedolyn yno yn gorfforol, ond nid yn y meddwl, i ymateb i'r person ifanc mewn trallod. Esiamplau o straen cadarnhaol, y bore cyn arholiad, eich prawf gyrru, cyfweliad am swydd, neu yn union cyn cystadlu mewn ras neu gystadleuaeth. Mae'n ffrwydriadau byr o adrenalin, ac nid yw'n para'n hir. Mae'n hanfodol ar gyfer datblygiad iach ac ar gyfer ein nodau ac amcanion. Straen goddefadwy neu resymol. Mae hwn yn fwy difrifol ac yn para'n hirach, am sawl mis neu hyd yn oed dros flwyddyn. Mae nhw'n ddigwyddiadau sy'n newid bywyd ac rydym yn mynd drwyddynt bron yn beiriannol. Profedigaeth, diagnosis o gyflwr iechyd difrifol, colli gwaith neu ysgariad o fewn teulu. Straen gwenwynig. Byw mewn cartref gyda thrais domestig. Fe all y teulu ddysgu byw efo hyn am sawl blwyddyn a dysgu cuddio teimladau. Mae clustdodi emosiynol yn absennol, fel y mae pawb yn ceisio ymdopi gorau y gallant. Os edrychwn ni ar droma a datblygiad yr ymennydd, rhaid i ni edrych ar adwaith y troma ac effaith hyn ar ymennydd plant. Os edrychwch chi ar y continiwm, ymateb iach ydy pan rydych rwan yn ddigyffro, ond petai bygythiad clywadwy sydyn, sŵn uchel neu ffrwydriad yn y stryd tu allan, byddech chi'n teimlo dan fygythiad yn syth. Byddai'r cemegyn cortisol, wnaethon ni drafod yn gynharach ar sleid yr ardd, yn llifo i'ch gwaed. Mae'n gemegyn clyfar, wedi ei gynllunio i'n helpu i oroesi. Bydd yn mynd a'ch corff i stad o ffoi, ymladd neu rewi, gyda gymwybyddiaeth uwch o'r ymdeimladau yn eich corff. Wedi'r cemegyn yma fynd i'r llif gwaed, bydd angen cyfnod o adfer a llydded, a bydd eich corff yn dychwelyd nôl i'w stad arferol. Os meddyliwn ni am blant sydd wedi profi adfyd, ac os yw'r adfyd yna wedi para am flynyddoedd lawer heb y clustdodi gan oedolyn cefnogol, mae'r ymennydd yn dechrau addasu i amgylchedd ansicr, ac maen nhw'n cael ei dal mewn llwyth allostatig. Mae'r cortisol yn croni, ac mae ei cyrff wedi dysgu mynd i stad o ffoi, ymladd neu rewi mor aml, fel yn fuan iawn, mae'r patrwm hwn o ymddygiad wedi dod yn llwybr at gyfnerthedig yn yr ymennydd. Mae plant yn sefydlogi mewn stad ffoi, ymladd neu rewi os ydynt wedi profi trauma. Gwyddom o sganiau MRI fod straen gwenwynig gan droma dros amser yn datblygu'r rhan cynnal bywyd yn yr ymennydd. Yr elfen o oroesi sy'n caniatáu ni gadw'n hunain yn ddiogel mewn amseroedd o berygl. The reality is that we all need a certain amount of stress, a certain amount of anxiety to perform well. If we don't care about that exam that we're going to have tomorrow, we'll probably fail. If we're going to cross the street and a truck is coming at us, we have release of adrenaline. We have release of a hormone that we call cortisol. We want to jump out of there, and adrenaline and cortisol are going to help us do that. So there's that good amount of stress. But if all day long you're feeling like a truck is coming at you, day after day after day, that's going to take a toll on the body. So the kid next to them hits them, or the teacher reprimands them in a way that they're uncomfortable with, right? Literally what they're feeling, that activation is like there was a truck coming at them.
Mae'n hysbys fod gan eisus effaith uniongyrchol ar iechyd plentyn. Mae eisus yn achosi newidiadau ffisiolegol. Mae'r traul mae'r llwyth alostatig yma'n adael yn cynyddu'r risg o salwch cyn amserol, megis cansar, clefyd y galon a salwch meddwl. Gall canlyniad hyn fod yn unigolion sydd â'u systemau wedi eu cloi mewn stad uwch o effrogarwch, yn barod o hyd am droma pellach. Gall yr effaith gronig brofwyd gan fam gael dylanwad hyd yn oed cyn genedigaeth. Mae camdriniaeth domestig a chamdrin yn ystod beichiogrwydd yn codi lefel cortisol straen yn y fam a'r babi. Gwyddom fod y blynyddoedd cynnar tyngedfennol yn gwneud gwahaniaeth enfawr. Yn 9 flynedd gyntaf bywyd, mae ymenydd babanod yn tyfu o chwarter ei faint i 80% o'i faint oedolyn. Mae'n hanfodol bwysig datblygu ymlyniad diogel i'ch babi yn ystod y cyfnod cynnar hwn. A gellir gwneud hyn drwy dreulio amser o ansawdd a'ch plentyn. Siarad efo'ch babi, chwarae gemau a chynnig amgylchedd diogel sy'n meithrin. Bydd y clip fideo nesaf yn egluro sut mae profiadau blynyddoedd cyntaf ein bywydau yn effeithio ar ffurfiad ein hymenydd. Dywed gwyddoniaeth wrthym fod straen neu gamdriniaeth ac esgilistod yn gallu niweidio strwythur sylfaenol ymenydd datblygedig plentyn. Heb y cymorth priodol, gallai rhoi mewn risg o oes o broblemau iechyd, materion datblygiadol a dibyniaeth. Mae hi fyny ni i sicrhau fod plant yn goresgyn y streiniau hyn, ac yn cael y profiadau meithrin byddant eu hangen i ddatblygu'n bositif. Science tells us that the experiences we have in the first years of our lives actually affect the physical architecture of the developing brain. This means that brains aren't just born, they're also built over time based on our experiences. Just as a house needs a sturdy foundation to support the walls and roof, a brain needs a good base to support all future development. Positive interactions between young children and their caregivers literally build the architecture of the developing brain. Building a sturdy foundation in the earliest years provides a good base for a lifetime of good mental function and better overall health. So just how is a solid brain foundation built and maintained in a developing child? One way is through what brain experts call serve and return interactions. Imagine a tennis match between a caregiver and a child, but instead of hitting a ball back and forth across a net, various forms of communication pass between the two. From eye contact to touch, from singing to simple games like peekaboo. These interactions, repeated throughout a young person's developing years, are the bricks that build a healthy foundation for all future development. But another kind of childhood experience shapes brain development too, and that's stress. Good kinds of stress, like meeting new people or studying for a test, are healthy for development because they prepare kids to cope with future challenges. Another kind of stress, called toxic stress, is bad for brain development. If a child is exposed to serious, ongoing hardships like abuse and neglect, and he has no other caregiver in his life to provide support, the basic structures of his developing brain may be damaged. Without a sturdy foundation to properly support future development, he is at risk for a lifetime of health problems, development issues, even addiction. It's possible to fix some of the damage of toxic stress later on, but it's easier, more effective, and less expensive to build solid brain architecture in the first place. One of the things that sturdy brain architecture supports is the development of basic emotional and social skills, an important group of skills which scientists call executive function and self-regulation can be thought of like air traffic control in the child's mental airspace. Think of a young child's brain as the control tower at a busy airport.
All those planes landing and taking off and all of the support systems on the ground simultaneously demand the controller's attention to avoid a crash. It's the same with a young child learning to pay attention, plan ahead and remember, and follow lots of rules. Like all of us, kids have to react to things happening in the world around them, while also dealing with worries, temptations, and obligations on their minds. As these demands for attention pile up, air traffic control helps a child regulate the flow of information, prioritize tasks, and above all, find ways to manage stress and avoid mental collisions along the way. Having this ability is a necessity for positive and level mental health. Developing effective air traffic control, overcoming toxic stress, and building solid brain architecture are things kids can't do on their own. And since strong societies are made up of healthy, contributing individuals, it's up to us as a community to make sure all young people have the kinds of nurturing experiences they need for positive development. To build better futures, we need to build better brains. Materion cyd-destun. Gall yr eisus rydym yn ei profi gael effaith hir dymor ar y cymunedau ble rydym yn byw. Gallant arwain at ddiffyg cyfleoedd, tlodi ac ymddygiad gwrth gymdeithasol cynyddol. Aeth yr athro Belys ati i gyfweld ystod eang o oedolion o'r boblogaeth gyffredinol yng Nghymru rhwng 19 a 69 oed. Gofynnodd os oedden nhw erioed wedi profi unrhyw rai o'r 9 es. Holodd yr astudiaeth oedolion ar draws ystod o gefndiroedd economaidd, o'r rhai yn byw mewn ardaloedd difreintiedig i'r maes trefi mwy llewyrchus. Roedd yr eisus lluosog pennaf yn yr ardaloedd difreintiedig yn economaidd, ond roeddent yn bresennol ar draws pob sector o gymdeithas. Roedd 9 es yn yr astudiaeth. Cysylltwyd 3 yn uniongyrchol i gamdriniaeth plentyn, ond roedd 6 yn ffactorau amgylcheddol. Canfu'r ddogfen gyntaf gyhoeddwyd gyswllt clir rhwng eisus lluosog o 4 neu fwy yn arwain i ymddygiadau niweidiol i iechyd, megis camdrin sylweddau, defnydd cynyddol o alcohol, ysmygu, beichiogrwydd yn yr arddegau, gorfwyta neu ddiffyg bwyta. Cysylltodd yr astudiaeth brofiadau adfyd cynnar gyda risg uwch o ddioddef iechyd meddwl gwaelach fel oedolyn. Nid yw hyn yn syndod i lawer o bobl. Canfuwyd hefyd gyswllt rhwng profiadau niweidiol cynnar lluosog sy'n gallu arwain at risg uwch o ddatblygu afiechyd cronig, megis cansar, afiechyd ischemig y galon, afiechyd pulmonaidd neu glefydd siwgr math 2. Ymddengys fod y newidiadau ffisegol sy'n digwydd dros amser gyda straen gwenwynig yn gostwng y system imiwnedd, gan wneud pobl yn fwy tueddol o ddatblygu iechyd gwaelach. Cyhoeddwyd y ddogfen derfynol yn ddiweddar i edrych ar ffynonellau o wydnwch sy'n helpu pobl i oresgyn adfyd cynnar. Mae oedolion sy'n cymryd rhan mewn chwaraeon, yn teimlo'n rhan o'i cymuned a chanddynt berthynas gydag oedolyn y gellir ymddiried ynddo, yn llwyddo yn well o lawer na'r rhai hynny nad ydynt. Os meddyliwn am fynychder eisus yng Nghymru, maent yn gyffredin iawn. Am bob 100 o oedolion yng Nghymru, roedd 47% wedi dioddef o leiaf 1 es yn ystod eu plentyndod. Mae hyn bron yn hanner y boblogaeth Gymraeg, ac roedd 14% wedi dioddef 4 neu fwy, sy'n 14% o'r boblogaeth Gymraeg. Mae'r peryglon yn bodoli gydag eisus lluosog. Ymddengys fod llawer o bobl yn ymdopi gydag 1 neu 2 es, os oes ganddynt gefnogaeth emosiynol gan gyd berthnasau positif. Ond os ydy'r rhain yn ddiffygiol,
a llawer o brofiadau niweidiol yn ystod plentyndod wedi bod yn bresennol yn eu profiadau cynnar, mae risgiau'n cychwyn codi. Os edrychwn ar faint o oedolion sydd wedi ei dadlennu i bob o'r astudiaeth Gymreig, rydyn ni'n sylwi mewn 3 o'r bocsys camdriniaeth fod 23% o'r oedolion wedi profi camdriniaeth eiriol fel plentyn. 17% wedi profi camdriniaeth gorfforol ac 1 o bob 10 wedi profi camdriniaeth rhywiol. Os ymudwn ni ffactorau teuluol plentyndod, roedd 20% wedi profi rhieni yn gwahanu neu'n ysgaru, yn cael ei ddosbarthu yn wenwynig, 16% wedi profi trais domestig, salwch meddwl rhiant yn 14%, ac roedd gan 14% y rhiant yn gaeth i alcohol. 5% yn gaeth i sylweddau, a 5% gyda'r rhiant wedi ei garcharu yn ystod eu plentyndod. Rydyn ni'n sylwi fod 5% o ddefnydd o gyffuriau yn eithaf isel o'i gymharu ar hyn mae rhai o'n cymunedau yn wynebu heddiw. Gellir egluro'r rheswm am hyn drwy archwilio oedran y boblogaeth yn yr astudiaeth. Roedd e'n rhwng 19 a 69 oed, ac fe nododd y rhai yn ei 50au a'i 60au lai o achlysuron o rieni'n cymryd sylweddau. Nododd llawer fod eu rhieni wedi bod yn yfwyr trwm, ond nad oeddynt wedi tystio i unrhyw ddefnydd o gyffuriau yn yr eiddo. Mae hyn oherwydd fod mynychder y defnydd o gyffuriau wedi cynyddu dros y blynyddoedd. Mae bellach fwy nag a welsom o'r blaen o sylweddau ar gael yn ein cymunedau ac o fewn ein teuluoedd. Os edrychwn yn ôl, roedd cyffuriau ar gael, ond yn sicr nid oeddynt mor gyffredin ac y sylwn arnynt heddiw. Os archwiliwn i'r ddogfen gyntaf sy'n edrych ar y risgiau cynyddol i iechyd, mae ymddygiad niweidiol mewn 2 grŵp o bobl a chymharu pobl heb unrhyw a'r rheini brofodd eisus lluosog. Mae'r grŵp gydag eisus lluosog bedair gwaith yn fwy tebygol o fod yn yfwyr risg uchel. 6 gwaith yn fwy tebygol o fod wedi beichiogi neu achosi beichiogi nas bwriadwyd yn yr arddegau, a 6 gwaith yn fwy tebygol o fod yn ysmygwyr. Hefyd, byddant 6 gwaith yn fwy tebygol o fod wedi cael rhyw dan 15 oed. 11 gwaith yn fwy tebygol o ysmygu cannabis, 40 gwaith yn fwy tebygol o fod yn ddioddefwyr trais, a 15 gwaith yn fwy tebygol o fod wedi cyflawni trais yn y flwyddyn ddiwethaf. Maent hefyd 15 gwaith yn fwy tebygol o fod wedi defnyddio cocaine crac a heroin, ac 20 gwaith yn fwy tebygol o ddiweddu yn y carchar a ryw adeg yn ystod ei bywyd. Rwan fe edrychwn ar y cysylltiad rhwng eisus a lles meddyliol oedolion. Eto dros yr wythnos ddiwethaf, os cymharwn ni bobl heb eisus i'r rheini sydd wedi dioddef 4 neu fwy, fe sylwn bod y grŵp gydag eisus lluosog deirgwaith yn fwy tebygol o fod heb erioed neu braidd byth wedi teimlo'n ymlacedig. Deirgwaith yn fwy tebygol o fod heb erioed neu braidd byth wedi teimlo'n agos at eraill. 4 gwaith yn fwy tebygol o fod byth neu braidd byth wedi meddwl yn glir, a 5 gwaith yn fwy tebygol o fod byth neu braidd byth wedi delio'n dda i problemau a gallu gwneud ei meddyliau i fyny am y dyfodol. Byddant 6 gwaith yn fwy tebygol o fod byth neu braidd byth wedi teimlo'n gadarnhaol ynghylch eu cynlluniau i'r dyfodol, a 6 gwaith yn fwy tebygol o fod byth neu braidd byth wedi teimlo'n ddefnyddiol. Mae'r rhain yn ystadegau trist iawn i ni ystyried pam fod gennym gymaint o deuluoedd sy'n cael anhawster i wneud dewisiadau a phenderfyniadau ynghylch eu dyfodol.
Rwan, fe archwiliwn y cyswllt rhwng ISIS a'r effaith ar ein system iechyd cenedlaethol. Hyd at 69 oed, mae'r rhai gyda 4 neu fwy o ISIS yn dyblu ei siawns o gael diagnosis o afiechyd cronig nac i'w oedolion heb ISIS. Yr afiechydon penodol lle roedd y risgau hyn yn cynyddu oedd clefus siwgr math 2, bedair gwaith, ac afiechyd ischemig y galon ac afiechyd pulmonaidd deirgwaith. Roedd lefelau'r defnydd o'r gwasanaeth iechyd yn llawer uwch mewn oedolion oedd wedi profi ISIS. Dros gyfnod o 12 mis, os cymharwn i bobl heb ISIS i'r rhai gyda 4 neu fwy, mae'r grŵp hwn ddwywaith yn fwy tebygol o ymweld â'i meddyg teulu a theirgwaith yn fwy tebygol o fynychu'r adran ddamweiniau ac argyfwng neu aros dros nos yn yr ysbyty. Rydyn ni'n gwybod fod ymddygiad pobl yn fodd o gyfathrebu. Mae plant sy'n profi trauma yn ei chanfod i'n anodd iawn cyfleu ei gwir emosiynau neu deimladau. Gallant ddweud wrthoch chi pan fyddan nhw'n teimlo'n hapus neu hwyrach yn drist, ac fe all y gallan nhw ddisgrifio gwylltineb, ond dydy'r emosiynau gwir gymleth maen nhw'n brofi, megis euogrwydd, cywilydd, a'r synwyr o golled ddim mor hawdd i'w hegluro. Yn syml, weithiau, does ganddyn nhw mor iaith i fynegu eu hunain. Rydyn ni'n gwybod y gall weithiau fod sbardunau dydyn ni ddim yn ei gweld. Gall rhai plant gael eu sbarduno gan arogleuon arbennig, lleisiau'n codi a synnau uchel. Gwyddom y gall bywyd i'r plentyn yma fod yn ddryslyd tu hwnt, ac yn hytrach na beio'r plentyn am arddangos ymddygiadau eithafol, sy'n gallu bod yn heriol yn y dosbarth, mae angen i ni ddychwelyd i holi ein hunain beth sy'n gyrru'r fath ymddygiad. Os ydym ni wir yn mynd i fod yn ymwybodus o droma yn ein hymatebion, gallwn newid ein meddylfryd o beth sydd o'i le efo ti i beth sydd wedi digwydd i ti. Gad i mi edrych ar yr holl brofiadau ti wedi byw drwyddynt sydd wedi siapio dy ymddygiad di heddiw. Gwyddom fod plant sydd wedi profi trauma wedi eu hysgwyd yn arw. Sut ydyn ni'n lleddfu'r pwysau mewn modd diogel? Edrychwch ar y botel Coca-Cola a dychmygwch ei bod wedi hysgwyd ddigon o weithiau cyn i'r plentyn adael y tŷ neu ar y ffordd i'r ysgol. Gall yr athro ofyn cwestiwn syml ac fe ffrwydra'r plentyn gan wylltineb a rhwystredigaeth gronedig, gan ymddwyn mewn modd eithafol. Rhaid i ni gofio mae rhyddhau top y botel yn raddol, gydag agwedd dyner a digyffro sy'n gweithio orau, pan fo lefelau cortisol yn uchel. Gall yr ymennydd gael ei ddisgrifio'n syml fel bod mewn tair rhan. Mae coesyn yr ymennydd yn cysylltu'r ardal fwyaf ymlusgiadol sy'n ein galluogi i oroesi. Byddwn yn ffoi, ymladd neu rewi os ydy ein hemosiynau wedi ei sbarduno, ac rydyn ni'n teimlo dan fygythiad neu ofn. Mae'r ardal famalaeth yn gorwedd uwchben rhan yr ymlusgiad, sy'n caniatáu ni gael teimladau all fod yn rhwystredigaeth, pleser, gwylltineb neu frifo. Mae'r cortex cerebral yn yr rhan uchaf sy'n caniatáu i ni feddwl, gwneud penderfyniadau rhesymol a datrys problemau. Dyma'r ardal olaf i gael ei ffurfio'n llawn a gall gymryd hyd at 11 mlwydd oed. Pan rydym yn teimlo'n ofnus neu dan fygythiad, mae ein hemosiynau neu'n sbarduno i ryddhau cortisol, a'r ardal oroesi sy'n mewn llwyr reolaeth. Pan fyddwn yn y stad hon, allwn ni ddim cael mynediad i'r rhan o'r ymennydd sy'n meddwl. Os gwelwch yn dda, newch chi glicio ar y linc isod i wylio Dan Siegel yn egluro model yr ymennydd
mewn rhagor o ddyfnder. Os edrychwn ni ar y ddelwedd o'r mynydd Ia, rydyn ni'n sylwi fod 2 ran o dair o dan arwynebedd y dŵr. Os ydy'r plentyn wedi profi'r holl anawsterau hyn, efallai gallant arddangos rhai o'r ymddygiadau uwchlaw'r mynydd Ia. Mae pob plentyn yn ymateb mewn amryw o ffyrdd. Does na'r un model sy'n gweddi bawb pan rydyn ni'n edrych ar droma. Gall effeithiau trauma amrywio o berson i berson. Bydd rhai yn arddangos pryder, rhai yn ddysgwyr gwael yn yr ysgol, rhai'n barod i golli limpyn, yn orwyliadwrus, ar bigair draen, yn cael anhawster datblygu perthynas, yn fyrbwyll neu'n datgysylltu fel dysgwyr. Diddorol i'w nodi fod plant sydd wedi profi eisus lluosog 36 gwaith yn fwy tebygol o gael anghenion dysgu ychwanegol o fewn lleoliad dosbarth neu amgylchedd. Atal, taclo a lliniaru. Fel yr oedolyn cefnogol gofalgar y mywyd plentyn, gallwch fod y ffactor pwysicaf i'w helpu i oresgyn effeithiau trauma mewn plentyndod. Mae'r allwedd i oresgyn digwyddiadau traumatig cynnar neu brofiadau adfyd wedi eu hadeiladu o gwmpas cyd-berthnasau. Cyd-berthnasau gydag oedolyn y gellir ymddiried ynddo. Dydy o ddim am ymwreithau sy'n costio arian. Mae o am fuddsoddi amser i gefnogi plentyn, dangos tosturi ac empathi. Rydyn ni'n edrych tu ôl i ymddygiad pobl. Mae bob amser reswm bod ni'n gwneud yr hyn awn awn tu ôl i'n gweithredoedd. Cliciwch os gwelwch yn dda ar y linc isod am ragor y syniadau. Gwyddom yn hyb ES Cymru fod gallu torri'r cylch yn anhygoel o anodd. Mae ffactorau amddiffynol sy'n helpu adeiladu'r blociau gwydnwch. Yr allwedd yw 1 neu fwy o berthnasau plentyn oedolyn sefydlog, gofalgar, sy'n gallu gwneud gwahaniaeth enfawr. Mae gan bobl angen teimlo gallan nhw oresgyn eu hadfyd eu hunain, ac arwain eu tyniad eu hunain, yn hytrach na chlywed fod rhaid iddynt wneud yn well. Gallant gael eu harwain gan oedolion y gallant ymddiried ynddynt, ond mae angen iddynt wneud y penderfyniadau rheini drostynt eu hunain. Mae angen iddynt deimlo'n gynwysiedig ac ynghlwm yn eu cymunedau lleol, ac wedi ei harfogi i reoli eu hymddygiadau a'i hemosiynau. Mae angen iddynt adnabod pryd mae eu hymatebion corfforol yn newid o ganlyniad i gortisol cynyddol, a chael strategaethau sy'n gweithio iddyn nhw yn hytrach na cholli'r rheolaeth. Nid yw hyn ynghylch cyfri sgoriau ES. Mae'n holl bwysig ein bod ni'n edrych ar y darlun cyfan mewn bywyd person. Faint o ffactorau amddiffynol gallan nhw gael mynediad atynt a beth sydd ar goll o'r jigsaw. Ian's still the highest scoring striker ever to play for Arsenal, and he owes a lot to the man who first taught him to kick a ball, his old school teacher, Sid Pigden. As I haven't seen him for, 23, 24 years, and so he would now be expecting me to be 6 feet under, I would think. I don't actually think, he probably won't recognise me because he won't believe it's me. Hello, Ian. Long time no see. Mr. Pigden, you're alive. I'm alive, he says. How are you doing? I can't believe it. Someone said you was dead. As you see, I'm very much in, and I'm so glad
You've done so well with yourself. He was so supportive all the time. He kind of like had me as his kind of like special guy. I don't know what to say. Oh, I can't believe it. I can't believe it. You know, now I realise how important he was in my life. The first main imposing figure, male figure in my life, who was trying to guide me on the right road. how far are we going back now? 40 years, 30 years anyway. Easy, 32 years. Yeah. Negeseuon allweddol. Mae ei negeseuon allweddol ynghylch deall eisus a throma cynnar yn glir. Dydy o ddim ynghylch beth sydd o'i le a phobl, a'i beio nhw, ond mae am gymryd amser i ddeall beth sydd wedi digwydd iddyn nhw a'i profiadau cynnar mewn bywyd, all fod wedi siapio pwy ydyn nhw heddiw. Geiriau allweddol. Fel cenedl, mae angen i ni ddangos mwy o garedigrwydd, tosturi a dealltwriaeth tuag at y bobl rydym yn cwrdd â hwy ar hyd y daith. Mae angen i ni gefnogi ein gilydd, bod yr oedolyn diogel i eraill siarad ag o, a datblygu gwydnwch i ddal ati pan fo amseroedd yn galed. Fidio'r ymgyrch. Os gwelwch yn dda, pwyswch y botwm isod i chwarae fideo ymgyrch Hwb Es Cymru. Mae'n amser bod yn garedig. You alright? What? Hey, Tom's outside. Why do you come out to ask for food? We haven't seen you in a while. Okay. Great. Hey, Tom, behind the child, there might be a struggle you can't see. A small act of kindness could change someone's life. Cymrwch amser os gwelwch yn dda i ddarllen y geiriau ar y sleid a phwyso'r linc isod am fwy o wybodaeth am y llyfr Cryfder. I lawrlwytho copio'r llyfr, defnyddiwch y linc isod.
Myfyrio. Y cam cyntaf heddiw yw codi ymwybyddiaeth o ISIS. Maent yn gyffredin iawn ac mae llawer o bobl yn ei profi. Nid yw hyn yn golygu y byddwn yn methu fel oedolyn, cyn belled am bod yn darparu ein plant a chyfleoedd i brofi perthynas oedolyn y gallant ymddiried ynddo, gyda chysondeb, dibynadwyedd ac ymddiriadaeth, fel y gallant ffynnu yn y dyfodol.